Shmai Jeff, sut o'i ti? O iawn, diolch Ashton. A mam y gi yn efo? Ie, mae pawb yn dof. Beth ti'n meddwl heddiw te? Ennill yn y coffi. Ennill, wrth gwrs. Cytuno. Helo Ashton, shmai Jeff. Pwy mae Cymru yn chwarae heddiw? Der ymlaen, Kenzie. Yr un mawr, Lloegr. Mae'n rhaid i ni ennill. Hei, siarad am ennill. Yn ellon ni, saith tri yn erbyn cefn codi yn y bôn yma. Iaia, sgwrs ti. Do, mi gys i hat-trick. Right, be ti eisiau te? O, ga i gac yn siop na, please. A fi, please, a dwi yn ymwneud. Iawn. Be si bo gyda hi? Gamblo, colli edrych y ffilau. Dwi fi byth yn ennill. Cymru, Cymru, Cymru. Siamai boys, barod am y gêm. A dyn, ond ble mae mecced? Byddwn ni'n ffonio nhw. Lily, ble yn y byd ar y chi? 5 munud, jyst wedi stopio am un yn y 3 fellas. Iawn, ta-ra. Beth chi eisiau te? Helo i fi, sydd o'r ymbrys. A fi, diolch. Paid y gofyn. Beth ar i sgol ar y pwnt? Na, i edrych. Wedi anodd pedri, sa hat-trick, mwng sala, mwng sala. Ydy. Ond mae hi mewn mwgau ffennol. Cyffalau, hwnna ddim yn eithaf. Helo, Katie. Siwmai mewn hyd. Allan nhw rhywbeth i chi? Sut mae'r cacin, Kenzie? Mae'n lush. Iawn, cacin i fi, please. A fi. A fi. A fi. Diwch ymlaen, pawb, gyda'r anthem. Hwyl fawr, Jeff! Hwyl fawr, Jeff! Yna, bo!
Diolch pawb.